Sekretáriu Estadu Kooperativa fó pose ba membru grupu kooperativa multisetoriál na'in-ualu hodi hametin servisu iha terrenu. Sekretáriu Estadu Kooperativa Arsénio Pereira hateten, fó pose ba sira na'in-ualu ne'e sei ajuda no fasilita di'ak liután membru grupu kooperativa sira atu kontinua hala'o atividade negósiu ho tipu oioin. Emposadu na'in-ualu ne'e kompostu husi prezidente, vise-sekretáriu no membru sira. Governante ne'e mós husu ba membru kooperativa sira atu servisu hamutuk hodi kontinua jere ho di'ak, tanba kooperativa ne'e estabelese iha tinan 2004, maibé la'o ho dezafiu. Arsénio enkoraja nafatin grupu kooperativa sira atu kontinua halibur forsa ba atividade negósiu no empréstimu. Tuir dekretu-lei ne'e, dehan katak ba movimentu primáriu sira, sekundáriu no tersiáriu, governu mak sei toma pose. Mana levanta, ohin ami fó pose ba kooperativa setoriál no kréditu uniaun Kofu, ba kofre ba futuru, sira konvida ami fó pose. Santa sira-ne'e, husi SEKOOP, sensibiliza, fó informasaun bázika i fasilita ba sira-ne'e sempre, depois to'o sira iha estrutura, depois sekretáriu Estadu. Jadi, ohin fó pose i kuaze iha semana-semana, iha la'o sira-ne'e ne'ebé iha munisípiu sira, iha ne'ebé grupu, i depois ba para kooperativa, i kuandu ba ona kooperativa, sekretáriu Estadu mak fó pose. Ne'e iha ona lejitimidade, kooperativa ne'e eziste. Portantu, grupu kooperativa multisetoriál ne'e estabelese iha tinan 2004, no to'o agora iha ona membru hamutuk 232, kompostu husi mane 183, no feto 48, no kobre hotu iha munisípiu 13. Oke, di'ak, obrigadu barak. Ohin juñu ikus ne'e ami iha membru hamutuk 232, kompostu husi mane 143, ne'ebé ida membru hamutuk 232 ne'e, munisípiu hotu, iha munisípiu 13, membru barak. Ne'e halo atividade saida karik? Ya. Sira-nia atividade saida karik? Sira-nia atividade agora daudaun ami sei fokus ba iha empréstimu. Sira ohin, i ami sei legalmente ami sei proposta depois ohin mós señór Sekretáriu Estadu dehan katak kooperativa multisetoriál atu ba oin ami sei halo espansaun no mós sei iha mós diversifikasaun ba iha produtu atu ne'ebé mak agora daudaun ami estatutu mós foin legaliza, entaun ami sei, depois ami relata katak saida maka ba oin ami halo, ami sei kria asembleia, saida maka ba oin ami aumenta ba atividade sira maka ami. Sin. Atualmente ami durante husi 2004 to'o agora ami sei fokus ba empréstimu. Kooperativa multisetoriál ne'e esperansa bele kontinua hametin atividade negósiu no kontribui ba dezenvolvimentu ekonomia komunidade iha munisípiu hotu iha rai-laran. Reportajen Amélia Babo, Televizaun Timor Post.